Ting-ting. Taba-taba na nakas ka. Taba-ting-ting, taba-ting-ting, taba-ting-ting. Taba na nakas ka. Taba-ting-ting, taba-ting-ting, taba-ting-ting. Taba-ting-ting, taba-ting-ting, taba-ting-ting. Mana? Tabang kantin ka na ngayon. Pagkain sa kantin ang iyong nilalapang. Tinting, tabatinting, tabatinting. Tabatinting, tabatinting, tabatinting. Taba mo na. Laki mo na kasta. Tabatinting, tabatinting, tabatinting. Ikaw ang pumalit kay Skylet sa kakulitan. Tabatinting, tabatinting, tabatinting. Ang kulit-kulit. Good morning guys. Ayan, may bago na naman akong kuteng. Makulit. Anak ni Skylet ka. Isa-isang anak ni Skylet dyan. Panganay na anak ni Skylet. Makulit. Lalaki yan, lalaki. Siya lang talaga ang nag-iisang anak ni Skylet.